Vitu buri tichitoro na kitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'iki shiringi kinde ase kinse kiri cyesiko unabona hugukina kwa maguri y'ebinto ase kiciro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiyasoira ase kiciro cyito nabo igo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjerere bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria urachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase kinse kiri cyesiko nakibagendete gukora obonjerere bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto ko kinse kiri cyesiko nagotekeragaga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire kinse nyicyamambya ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria ase gati yaito ntubwata abantu bari noborema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokirarituko inyura oborema igorobore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubirio bwoborema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Mbiamana wano mwanju muri on Ndizi TV asemambi yaboniga bunarituko botambe osiritukire chumaine botambe yaduka twakwana afya botambe totebe na afya na robotenengu tari botenengu bole afya bora tware binte bingira kina tobwati afya rengia igotori motenengu agera twakwana na afya na robotenengu afya nereragere tokore emirimo yitu nomuke yari ko bana ntugwete bobe ntware ko ba Umetengo te abaru brain tubo korema lakini ndekero nyasa atubwere nande tuetange kurwa samarwere abanyana twasukire go chibosi nake ko garakire tukira chumaine botambe daktari abocha se studio twakwanda abangana abera tato asinge njuyo gukinie birengo bito byobochenu asorgongo rwaito rwagusi na sensito ya Kenya na kwali ndi bana so asekengeze kimuroberi bwensa kya kuna sensemo ya afya bochenu bwito asemambi yabon choshota ere bado respiratory sumuroberi yoyo kwenda kuna maligine chibichago cheira senjera ya bene nyurandura sensemo mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital boiga sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News okonya jinga kire to tweet @Ndizi TV News boigo iboli diyuraga ni kubol daktari no ara se studio Bone namba yae ugora tumeke ya ite yera se skin yao aserero asusa se birebya ase studio ra muboli boli yoragania koboli asensemo ya keafya to muboli mangana siasa herni gara asensemo ya afya otorenda asechi emebreito tonyore obochenu boli obuye ona kwale ni kabama na intwe mbakomwe daktari yes karibu asante morning to you mwenyete rituko ya chumaine buna rero ihonko nyora ndu no mogoka singi njona ngumira na turima bitokore saki yes saki mwenyete ngakiende na rituko boli ne saki ona ne changera abandi nyora mbamwe changera ni okaga sungari kama bigakubuka kaya sana ndu mwete karorokera rituko ikarori rumberi tai gokubuka mambia
kwarate bana kintara gende gasi kaso kali gago ikasa moja na nusu gachiri gatigara no yonde bono okuomie bintu bono gwa kaikerire kali kama mikabwate vitamins aso mwana moke kara kaborirwe igokonyoro twari rumujando rickets bono nayo muntu monene kora kanyora egera ko vitamin D3 egera mougao abe amakongo to kwane gorensa akia to kwane litukulia chumaine buna rero aso kumera na se studio aso kwanera igoro ya mangana aliale obochenu yani ali ndete afya yito aso mubere litukulia rero abangi buna bali baratuka bawuchiko babageni go sibara abageni oyoli wosibwoino gakuru kuna daktari chori Omayio na daktari chori Omayio gakuru asinya gitari ya Tenacious Herbal Center na Tenacious Herbal Center ni lietari go kwana gosibuna ligotie ko teba ninya gitari ekobwenia wetera senjiririe ende yani utumia maliogo arosirikuru asemete so muno libuga songo to kuyarukana hapo medicine igekero gutaro go just Tenacious Herbal Center tigo expect ya guchindatere tigo expect yo betu sindani tigo expect yo tego nango irole theater ya igo konyora oborwaria alternative yani asenjire ndena orwari buri bugutumia malioga arosirikuru asebimeli atabwati chemical keniyons na so muno lyo libuga songo bawate abana abwate minimum side effect yani okoliact koliko mubere kwa maliogo korogoke lakini ngaitenesi gotoka Tenacious Herbal Center Tenacious Herbal Clinic igotoko muchibo songo chisemo chia Nyangongo abandi ngwe boli na Nyangongo ngai na abandi batana Nyangongo sinyakongo yaya Nyangongo na Nyangongo gere stage main stage yasipasi kwa na Nairobi chikwa na Migori chikwa na wapi chikotoka osongo otambuke para mate engineer gutira ekogenda baka yasio Nyamira igwenjeririe basoka kuru stage ya umira neye kuru chogo cha umira na getale abandi bako irokana njira ya masosa ogwa atambukire stage mato tire pale gutira ngora abo Nyangongo DOK primary school usikibo siasi nini onyole Tenacious Herbal Center Limited na parogoro Nyangongo Central SDA Church lakini abandi mbali okonyara batari konyara kurigeria se amakara bagotara nabo gwake simi enamba yesimi ngorora kabisa y'umunyagitari enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 na ndiko tete ko chat no munyagitari asoko kwana asensemelio saso mtandao oli WhatsApp aboko mutumia na gutumia namba ngorora ya Safaricom pia enoti isano ibere isano mo kianda ibere inye isano yani 07 26 92 45 45 lakini ndiko tete kurara so mtandao Facebook gali rara ya gwetire kurumaega abo so mtandao igoli account ya Tenacious Herbal Center Limited Tenacious Herbal Center Limited go Tenacious Herbal Clinic abandi koraba karwaso iru mtandao gali bakonyana Tenacious Herbal College kwaso iru binte byosi abo konyora mangana yonsi pi asobwamo lakini ndiko tete kutulikera liuko go se email yani mangana ali amange asobwamo utete kwera so munyagitari omutomera report chikwa pimirwe gweta historia yao bintu byonsi utete gukora asobwamo na boso aso mtandao we yuko ose email ulike info@tenaciousherbal.co.ke gosolike contact@tenaciousherbal.co.ke kokonyora mangana ina makongo na boso aso mtandao ulio monene kabisa bakoroke website ulike www.tenaciousherbal.co.ke lakini gotete gotubwati aso mtandao ose asenjira yechibicha ono muna tugukwa na igalero amangana aya agocha asole asese amo yechibicha ose videos gogoso aso mtandao YouTube gali ulike Tenacious Herbal Center Limited lakini YouTube gali limited gokolikali yenge asibali wamaeto bwenge bwa limited ewali LTD lakini gokonyora yonsi nkianda ili komina notagete go drive gogocha to koligeri to gwaka simi to gokoraki gokobeko mtandao Google Map no Tenacious gotoka elika Tenacious Herbal Center Limited igwakorero boigo musubade nara na bakorokeli pakago ikisemo cha usongo kisemo cha Nyangongo Tenacious Herbal Center igotoka gosibune clinic abyo sana igone gweto manjubene daktari atoereire na gotenga yi ikliniki igotoka go 60 igotoka erinde oshikonyora obokorari gosobo bweni bwao ose onyore service kurwa sensebi nyina Tenacious igaro ikalia turukwesa munyagitari na kigweta obo ikali bonde na ose kwigwera biega machine error rekote na haya asinara itrabu ya beire igo na boku mwakana ndi namba ya 0748 45 45 45 endo monyore baadaye karutu arure asumurubirio kwende kurato achinsa bantora kwana biratato asimambi ya abon daktari bia mona asu ikase studio ngoso batora asumurubirio ko lialero to kwande tobigit gare ngete nera setibia omuntu ororire
anene litukuria rero ni gorire World Concentration Day. Abagarigite boigo ense karigori lituko timeteri uko agitora advocacy munwe kigusi. Litukuria gwetanga koruase amarwaire na koruase oborito. Koruase oborito. Yes, koruase amarwaire na koruase oborito. Yo bagorokana World Contraceptive Day. Yes. Area bigetu ansemo ndiri tutara ikotoriria mangana ayu daktari korende mbare bande ndanda kubule mabori abira tato emuntu nande dina amagongo umuntu ngwigwara umugongo bobe ose no musubati akwigo umugongo bobe kabisa na bagujanya ubwene lakini kigerabe no wikana sukurabe ikagose ingakie umugongo tatiro umugongo with the pain tu omanyete umugongo noro okogera umuntu utara umugongo noro okogera umuntu ikaranza umugongo noro okogera gwatara umugongo noro okogera kwarara umugongo noro okogera kwekumba enakie kogera umugongo obekire chidiski yani nasenjire tori gutwara long points asinge njona noro okoro siesa yani gotete gwekumba gotete ko pending njire ndiyonse no mugongo noro go determine na kiwekumba ata gwe chinche amajinde go samo ugande narara matambe no bono ko gorto go kumbera so murundo to go kumbera ikurwa igasi dirupaka gatigo rase eiputo go kumba so omugongo nilietali sana lakini omugongo yo nabe konyarekana utware chi complication awa wose amarwere aw ndije konyarekana omugongo tware gose ne naboneka rugwikaransigika nabo konyora around the hip joint nzase amagoro akujoinire no mugongo wikaransiro orregeka paka kwa compress ri jinsi amojiri jinsi gose asiananire gose joint iri ateanire boneka roji gwikaransegeka igokonyorana okoiguna niribera rirensa bwigwa mumifu ndiro konyora umugongo uyo kwasina singe njo kubuguri gasi nyinge insa bado ase ipwe jointiere watwarire umuchandoro asinge njo yuko diski eri go dislocate usigo tware tea ndiro konyora so kuimukie mesige mingo so kokore gasi nyinge nitoka turwikaransa mono kwa utoire abimambiri biko bayimasi riugo bigotanga riugo kurwase rinde tokoroka chikatri chine ligament bono konya chia butukire kurwa rose chia twarire tea bono bokonya no kwa umisiro mugongo jinsi ya mujama lakini ndiro konyora bono bona banta bange okonya asoko kore gasi nyingi osaso wikaranse kigetambi osaso kuburi mesige merito kwanyora na o affect ri disk yemo asechinde sababu ko gara disk chia ba affected uma disk ne bikombe bangire gabona buneka mugongo rosi buneka tapira ogonjukana kuriwe okakali echoini eri ekatapira so ebigentu kiri aka disk kali akamo abokonyana kabere wiki kubwa kande boneka ro kabere wiki kubwa kande okonyana igali asikabwate elimo nerinde aita kateire nyamiria kobagatima kwanyarangana yabe yatware space bona banda ngokonyawe kanyagitari atebuna omugongo obwate space yatari space indego yaga ba created yo tatika libageri gatia ligotuma ligosukana nsema boneka disk yatuma ne kurwase yende abiko nyarika nasingi njugo ikaransa abiko nyarika nasingi njugo buli umusigo mulito abiko nyarika nasingi njugo ya weight ya ere nyika boneka rokonyo gotara kwanya ya saliriga bona be disk ye meko affected na boy bere chiko affected na boy sato chiko affected bona iruke ye me affected na inde meko nyana igase yasukia kabaga kayatigara na inde joint eri go yasuka go si disk eri go yasuka yamanya komiga ege fiber ne tokorokana enough go se ege communication y'umubiri go so ama bindo bibiko chwaji chikurusie mangana so mutwe chikwero chia so mubiro boneka ya compressiri ujikonyara usineka rwikaranza usineka rwotenena usineka rwujikotani kwanyorana abwa so mugongo no bwate pain sana use gutwarore egendo tokorokana esure yani korana no musunto goja asinge jona lyusko sina sinini nafu ya compress yaba compressed boneka ya bero compressed ya mangana akoba mnabutoka kwa musunte asobosiwa gobona nabikonyarikana utwaro mugongo asijinse meji onse lakini ndi tokote abana no bwato mugongo asinge ya erectum erectum nero no mugongo korkwase kigusi bono erectum yeto kene bwato muchando eita go sinonyore ya very affected asinge njo bwate hemorrhage so dina singe ya constipation bono nero no bokonyore ya affect ko jinsemo chimi muna bono mate no bokonyora abasubati chinga kinjiro konyo sineka bali mulito ba very affected asense mo yabo yo mugongo no bokonyora no mugongo yekara bugulitiko sino musigo asinge nja bwato mugongo mo yani amauga yo mugongo tari konyara kubugulyo bulito bulya bwate meya ikiano bulito bwa emboro
nobone mbole bwa mainstream wanyana agoteiguna ayobwata omogongo omuo bono omogongo omuo turi konyara koberekana bumo musibati mno konyara twalire okorwa kwenda ande katika biruchi mwino abasibati ndiro konyara chinga kibabwate gose periods kwanyara no omogongo yobo asingenjo obwate obwate kaine na hormones wanyana barugwe karo periods yugocha omogongo babwate ole shabu simbali konyara gukora kene asingenjo omogongo bako ogwoka sana osubwata momi sana iko omogongo ni umugare sana ndo omogongo no mwanya bantu abiko nyarikana omogongo yo sine injari kwanyora onyore gwatirkenire lakimono sana abantu bali bagikaranse egikagetambe bosibago tara asatambe bosibago kole gasi endito na ubali at risk yugo twale shida yo omogongo buyasa daktari gwatware no mutaisi ko cha Tenacious ali hapo senda na bako nyoro bwendi bwae kubatikana naki aratwekane omogongo kyomo chandete boigo nare onte ngubona akoboko riga igwetene riga ndirira soko boko kwae ane kara kutabwata gento iga tari kubwata gento buya akiholdi ane yotene ne riga ndiriro ngaki erabe riga ndiko cha soko boko yete tangani abiko nyarikana na manyingao atari gotarabuya abiko nyarikana oxygen level ekete asomo biro abiko nyarikana ne acid kire chinyinge bono abandi bali bakwebura na acid na kiyo kora kiba chinyinga asomubiri omanye to mubiro every time ko kora digestion go se metabolism go produce uric acid na ende omubiro ye karo kuri usine chindagera unabona chindagera kitara tonye indango nyorore karo chiguika asinda yawo chigotirimo ko chango tonye gukire unabona chindagera chi acid like hydrochloric acid inene ne acid ya ko produce dia somubiro on ase process inde ospi omubiro go siendagera chi acid ngoroseka ngotumeka chiroro ne chindagera chikaro chiave tayare guchikunguzo chiaso mubere uchikunyuro chiaso mubere chiatara samanyingabo ose amanyinga kubugoli nutrients chindagera ase uric acid nere kubugoli nutrients kuruase ndago chiase amubere gweta chiase bimo cells chumubere takimone karo ya chiachire chiaccumulate ro chiabere chinyinge chiabere in excess aso mubero nabako nyara chiakoleta ira magandi nabyo koletera magandi okobako nabyo koletera magandi amugoro nabyo koletera magandi no mubero mugima kubuko iguno wata magandi chinse amajonzi lakini wona na ndiro konyorana asengenjo ya arthritis nabyo nyara kanu twali rheumatoid arthritis nabyo nyara kanu twali osteoporosis bono asengenjo ya arthritis nero nabako nyorana ya retire amagandi somubiri na ndiro konyorana buna bono oxygen hypoxia yani oxygen content ase chi cells yosine chia mogoko chiao ya beirense bone kare ya beirense oika muscles chiao chitware amagandi no bono ndoko nyora abantu bagotwara se muscle bulls ndiro konyora abantu bagotwara amagandi ali akobeta muna chinsana ko bose muna mesumari bono imagandi ayo spinal ndiro konyora umuntu abwate numbness yani asinjire nena taikonyara kurambro no koboko akuiguna amagandi abwate kaini bose ndiro konyora ubwata amagandi paka umuntu nagusuno tari konyara koigo so ayo nzina magandi eita ode nambu bose ubwate ibintu bibigo kobeta buna chinsana ko lakini ebyo zimbirina circulation ya manyinga onobora nyotiri burunga abantu barokonya osine karara ibutuko akulinga amagoko kabisa bone karo kwalingire kabisa circulation ya manyinga yake aguchoka bako kwa kwanyoro osina amagoko chia abwata magandi muna bona ndura asibe osibe kabisa akaiko kabako nabakonyara ko bako kwabere nambu ikora asinginjo yae no butari bururu bwari ngoro asinginjo circulation yeta kora kitaba bwengi ya uchi asu ngamagandi nabagocha asinginjo bwata arthritis namagandi nabagocha asinginjo bwate poor blood circulation ose poor oxygen content asa manyinga ebyo sana yonsi gokonyeka ukwenda sense Tenacious apo center medical center kutoka sense Mary ya Nyangongo tiango de sense Mary mako so ase topic iti tukira kana ubona abwakire biyata ta Brighton amo na umunyagitari mimi ni driver I'm feeling painful omogongo na nifanye nini cause I drive my car 12 hours ekero gwikaransa sigika ayo monyene no bwete kurigereria kero kigari yao ekiagera onye komanyete ne gari yao jinga kichinyinge muno bone rate abana no monteraba I go drive for 12 hours na omogongo yo burorega te isa position yore ikaranse onye ore kwa yo stretch na ekero kwa yo stretch asege kegetambe igo konyora na chi disk cha omaiga eita jiatani go sega igase ipu joint ya beire bo na ende especially ekero bwate ose oro obesity chikiro chao chire chinyinge abo konyara kana na bone ekero ikaranse asege ka igo konyora na position ilia yamo wasire chinse
chiria mugao kwanyolire na atwarire injury gose ajakire gutwara arthritis bono ekero guikaransa sigika nubwende kurigiriria position onyekero kia ukibwate gatonge kanene utanyare gugo support asomugongo jinsi amojia maiga na bukurigie gento bune piro ya fiber yani ngororo ikonyara gusira kurumaiga mugongo tokora kitumi lakini ekero kuyoangisa for a long time especially jinsi amojia maiga na bokonyora na aita ekero gochaka buna nilibere ligokoli lakini gocho gikirora so gochaka gukoroma bono ekero guikaransire gikigetambe igo sitting position na bokonyora yakoretera arthritis igo tobase gukorra no mugongo ekero chakire konyokoreta pain goso chakire koreta libere gosekero guikaransire goko iguno korosa ogotwara fatigue aso mugongo gose insa muscles insa chikorosa abiko nyarekana na kwatwara rheumatism gose rheumatoid arthritis lakini ende tobase koyetiga igona bonekere ibona siginje gocha nende yasire ekero guikaransire gika konyororo guikaranso kuguka na bokonya gwakoreteire umuchando wa arthritis yasense moyama igento gokora check position yekero kiao na ende munyete tumuntu teyo obetereiri a drive for 12 hours ekero gwatarire no 2 hours na boguika kurwega ali mobeka kando kira stage nero rori bagandro ro abeke gari yao kando onye utaratare iga okore usema soesi abira 3 and after some 10 minutes nendo ile ne gari mine dokore kinando gendere lakini onye gotete gwe sacrifice no tete kogenda unstoppable ose otari go make any break for 12 hours aboko nyorana gwa affectiri omogongo gose gwa affectiri disk chao cho mogongo gose gwa affectiri erumba yao yo mogongo onyore watwalira muchando na ndo mogongo na gwa affecti oyo inse o affecti oyo igoro igona bo twara muchando ase erumba yao onyore affectiri apago yao igono kwende gwa affecti mogongo chinse muchigoro asinge njugo karansegeka konyorori ya affectiri gocha amagoko ao gose gocha igora amari kwao onyore na chinga kichinda amari kabera affected na enda amagoko na bo finally konyora affected na ndo gwa affecti mogongo okora o affecti omogoro igone gekora gotebana omogongo neki aso mubere yao bakonyora mugora jage gutwara magandi asinge njo mogongo na bakonyora mugora atwara arthritis asinge njo mogongo na bakonyora mugoka atwara muchando gotwate bo magandi asinge njo mogongo igorenda sana igireje position yo ikaransa na ende control chinse cyo ikaransa kwao njibasa kwa continuous for 12 hours. Adanya numba adambe mona daktari bi mona sumoroberio tumeshukuru sana daktari ya sobo semi bi mwenda dakuru asimambi ya bwana Walter Yoba animroje korwa nzamba yembakasi na sana niambia kona sister za kimuntu korwa muranga nerano arimi yumorobe ntaro kubori na daktari ndacha sema ya Tenacious ni nyale kolengwa uburwere bwa cancer ekero gocha sese mo ya Tenacious na kanse kerego cha kaso mubere chiseli cha kansa na bochikorora kana so mubere lakini ekero tete kumanya chi stage go ikoga na chinya gitari chiwa chi machine chigo pima kansa yoka si echo screening yoka kyari chi machine chido chiwa to chipimo chigo pimo baro gocha Tenacious na boto kuligire litorore stages chi mubero muchano kyobwate ogani kichibwate lakini gote tete gokora screening ya kansa aboko genda chi machine chi specialist for cancer screening. Bia sana na abdora bole maboli tu ajakira maboli na bo tu arana karo maboli maboli tibia tu ajakira kana na bibiro bitu bila aere moja tena ngaki pretoni kwa mbia maboli daktari ametuelezea jamzingi gena bionzi ebi oizo kwenda mapema ya gitari na ubiko manyikana ngeko karago chago tena oizo kana Tenacious hapo medical center o medicine center na boko konye igo genda ile getambuka to ganya urware pi osoega sero na lioko na gitari ya daktari ko do advice na na boko genda no embono bongo imukana ya ngende ge check up mbuya we kali kwa rale ni naki ogo kora ma daktari ndo ba kwa ona anizo kwa na gitari na nyoro burwire na ndaka bwa tibese mwa ndo wana mbari kwa na gitari kini daktari omanye te praito ne na kiko na kona jira asi ingani yo umuntu akwo na ndase kwa na gitari nyoro burwire ndi bwa tibese ibago te abana ekero umanyite when you know the truth you are braver because you know how facts are na ina boko nyara we control bon ekero kuganya uburwire obo boro symptoms baka bwiche gwikire climax bono na waikira sibure chronic ariyo ko irunya gitari igomanya kwa butigire kurwaria kwa wocho ko discover mapema at early stages uranyara go control no with food meta morwira ni nara abwagocha out of deficiency ya nutrients out of deficiency of trace elements bon amarwira na bukonyara ko yakonya ase chindagira mapema lakibona asingi njo ya fear na fear is what has not happened bono kwanyora na kwatikiro buriro wachire stage ende utari gocha ko pati machine tiriko kwa burwire urwiro bomboro satiko tatageti ko manya mapema so na bantu bange batageti kumanya number wale pateti kumanya ngike baliete egera ba control mapema lakini to whatever urwire bonde bonse karo ko discover mapema it becomes so cheap
ose ko baso cheap kububwenia kubwa ekero okora kubwa ekero goche kugotika baleita ekero bwa very chronic ikiare it becomes so expensive kububweni gobono mbuyo discover mapema no bwato buruire bugochaka ekero buri prevent mapema ekero bono genda ali omanyana chindagere kimbwente koli ekere prevent igente kiyatakiro chigocha kubwa ekero goche gotigana bono tigangende ndware mbuguri guchinya gitari ntigweti chakere gopimwa amarwire ntamanye tingi gopimu paka ka oteri kunyara kwereza paka ka omoche kubwena it is so expensive usiposiva ufa utachenga ukuta na mine oto agaje uruaki karwa tagero tuba kabao getiga sinini gakeo biono manjumere karo anda toka ba manainte daktari grande to rasimambe yabone bona to enda se top git kulira lero aga to kwande gro ya infertility obogomba aga daktari kato kwana yankike minute na yes karto ko genda se infertility ndete to ira na sinini ke topic ya lero manye ngode ko promise to lakini ya lero njaja singinji ya contraceptive na karto ko lero me dor de kwande gro ya okogona yes gorto yere kinene papenia kimono manye tamo tukubona kunya kwenda ende kwanya no litu kulia bono tukutuma litu kuligo uri utumi lero ande to jikolira next week bono ne burwire turaire next week yani ndawa ligende ba ndisi manyete na barabuno bale patience bakoganya bamete na no toli pako mwako era pako mwako komba wene de kwanya bono lero ni litu kuli ogwetanga korwa samarwire na gwetanga korwa si oko bamorito bona kiako nataka twire na so gwetanga korwa sa kwa morito tumanye gote ngiako abandi manye batakiri gwetanga ko bakuru morito lakini abandi mbali batari gukora ko morito bono kwari na banda babere na kiako bindi byachari tukeri mu actually umuntu ikamanye ngiako atakiri gwetanga korwa so morito so kwa morito lakini mono manye tubuna Tenacious ndunduri ko kwa advice monte tanga korwa so morito ikiara bantu mbaraisa nense lakini nende mbali bara kwa advice na ya nyora abana bakego bono tumia contraceptives lakini mona bange assumption karaba ko igona te world contraceptive day hakumanyana neli tukulio gwetanga kurwa soko morito akimoni te tukebeka uyaka na ebinde bibire contraceptive tali ntukyo gutanga oborito bwoka ndiro gwetanga kurwa se amarwire awa ikihagara amarwire naragocha asinginjo ngwato kamuna bono contraceptive imineti na nugo kinchere cyo gutumia ukumira na kemobere mane neli tukulia abantaba ndiri tukulia abana igobono neli tuko yabantaba bamanye te no kumira na kemobere ngakora te kinkoro igone karbo meneke mobere amachibu narabere eita obe morito ani korumo sibati gose onyoro buruire entombibe bigo kubori binde bibere I know receive na enda ore save asinge njura nyore na mwezi aba partner babere more faithful igono anytime okogenda mukomera na kimobere ebintu mbibere eita obe morito gose obe utwaro onyoro buruire yes lakini bono ekera mangana yo zipiata iyo abantu abange bakumira na kemobere asingenjo bametena ndole faithful ono bonsi begena nete bono asingenjo ayibweka nayo honest to yourself no yone nale honest to himself oto kunyara komanya unless you are couples bone karamure couples inumo manyetene ndubono mbiyatole bono naende mumanyetena mutageta abana ngakiki bono ekarumutageta abana ngakiki kwanyane mu choose a method yo gwetanga kurwase okonyora abana chinga kiji chinde bono sabantu bali married igokonyora na bagwetanga asogutumia contraceptive chiko prevent obolito bwoka barobono mangana yande na contraceptive njira oro chigwetanga kurwa samarwire bakoreti bachimaiti kiara binde byasale byo borwire mbabimaiti kiara baromba bero bwoka bali nyomba na nabo manya inego lakini mona abantu bali bakora sex outside batali married igona asenjere na bali aite bichana osibara married lakini bakwenda outside marriage bono gose ba bete divorced gose ba bete bali chiwido na widowed bono abantu abonsi baroro manyete reality na bigotigara ko reality tuli ku assume osentru wasimu na abantu abonsi batali in marriage mali gukora sex no umayete bakabana bakemba bumbasomi gore ya sex life ikiagara ngo perform bale karo bali abasaye mbakomanyana ngike bakora ikono kuikabwetange eita kurwase obolito osibwetange eita kurwase amarwire bona abantu abange osaba aba youth abange mbali ko concentrate ase ogwetanga kurwase obolwire gokonya bagwetanga kurwase okoba molito muna bona basubati abange bali young obobolio ko batena gutumia bale family planning method lakini mbali kuinyorana bagutumia family planning method bebe ka risk yo konyoro buruiri namorwire narara mange ndubwate STIs ndubwate UTIs ane ndubwate HIV ane ndubwate virus kindi kigutambukira gwetaraga bono ekara morwire aya ndonsi aro amorwire ayo gwikabwetange kurwase amorwire aya ari
beside chu wetanga kurwa so burito kyara jeti ngonga simeti no burito tutakiri wetanga kurwa so burito kwa kwenda burito no manyete na mangana nalinga abiri lya gatatu lyo manyete ligocha asingi litatakiri bono ekero kwanyorire na wachiri burire nutakiri wetanga kurwa so buruire obona biko nyarekana bo becha ibyande its ububwate stigma ekero kwabanyorira abantu abange bakungusa barwara mo amaruire nara kurukuna STI buna civilisi gonorrhea and the rest amaruire nara kurukuna UTIs buna bono candidiasis rucolea prostatitis anamaruire agocha asinginjo yake buna bono chlamydia agocha asinginjo yokumira na kimubere igobone karto kwane go ya UTI na biko nyarekana nyora kurwa sicho na biko nyarekana nyora kurubore bono ibinte byonsi ekero gwetanga kurwa sebire yentugeri ogwetangira kurwa sebire ekyara ni otabuste ni kurwa sex igo biko rukuna contraceptive bono rero tubwate world contraceptive day bwemanyie bune binte byonsi ego biroro aso gwetanga kurwa sebinte bine bono Tenacious trigo kana gwetanga kurwa samarwe yego kana gwetanga kurwa sobolito ikyaro bolito na barobu ekero omunisia wechiribu ekero bwemanyete buya aboko nyara komanyana lituko inka kiki buno musubati mente basaja mbali komanya buya barabona bogusumika ngakiende yose abasubati mbamanyete chinga kyo arabe molito ekero omunisia wechiribu ni chinga kyatabe molito gobona eye yo gwetanga kurwa sobolito igerenke kubwa yo gwetanga kurwa samarwe ngolito ko rero asebali baturigerete kurwa se inkari ose kurwa no asole no bwenete gwetanga kurwa samarwe mono kubwa gwetanga kurwa sobolito because you will take kwanya ro mwana egotogo chengera lakini karo kwanya ro burwaire ayena muntu ndi bwensi togo ichana ngongi bwenete gwetanga kurwa sike etanga kurwa samarwe bono litukulia rero yama gotoleta ase topic litukulia rero auto abandi numugase ni gwetanga kurwa sobolito abandi mbara abaga ni yobolito obwo abandi mbara abaga ni yo mwana abolire baborire yes bona Obogomba ona gubo infertility ekato kwana infertility ye anene ekarogoria sorongo Gusii abantu babaje kubana infertility nigera somusubati beka agose mbote infertility no Obogomba lakini bune society mune tradition ego suguma okoba infertility mono yaba pesi dia somusubati kuba no musacha lakini abo musacha akawa infertile abako yes abasacha mbali batanyare ko givu muku ko make mukungu pregnant ina kitoko baruka ko batoke bali impotent yes igobona mpa kunyara kuyibora nabasubati mbali kunyara kuyibora bone karabasubati batiri kunyara kuyibora nabasacha batiri kunyara kuyibora bone liyete limo no Obogomba infertility lakini bono ngakiyoko romanyena ninde infertile nekero gwatemire for 12 good months kwanyore na mwana tayo ende muri married mutaito mwana igona boko manyana na bere ni fertile nekera yo monyene muno musubati utaito mwana kwatemire obe pregnant kwangire ko pregnant igono uri ni fertile nekera yo muno musaje utaito mwana watemire obe ko musubati murito kwangire ko murito igoma etenu igobano kwa bere ni fertile asingenjo yake infertility nekera konyorana omuntu tabwati weso woko pregnant gosibuko give birth nabiko nyareka no musacha nabiko nyareka no musubati but bono ike ababonsi pinekero konyora bali ni marriage iko babetemire for 1 year plus nabiko nyareka ne 1 year 2 years 3 years kogendera bono abande kuri boli no infertility nekero okonyora tubeti mulito asime tukaye woka gosena asinginjo okonyora na ngwa tubeti mulito asinginjo watumia goseni contraceptive wechitwate mate karo gutumia contraceptives toba mulito onyora kwa biru mwako mugima igo tuli ni fertile nabora abe no fertile lakini naye bwetangite kuba so na osuyete yes lakini mono tukukwanira omuntu tesuyeti ando tali mulito gosena ndo tanya konyora mwana igo bona nabiko nyarekana obe ni fertile mnabona abantu konyora bakwe boli no ni fertile ekero kwaranyorero mwana naboko ba it's possible kwanyorero mutangani ande dia kabiri nande bona tokora tiki to no take to yo kabiro bolire i bado ni infertility okotoko bwate lakini mono manyete ahituli mugomba ikyaro ri no bwate mwana mugomba no yo tabwate pi bono igonere ni gracious bono ekero konyorana your ability to give birth because to be pregnant tinyari kaniti nebo gona litote abana kwatua kwa beri ni fertile nabiko nyarekana buna ayo musubati ibintu nebinge sana biraretera umuntu tanyora oburito ositaba mulito egereje kumukoseri abe ni fertile nekego nawo tena naboko nyoro mwana oyo mo nando onyora oyo ndakubure asingenjo yake ibintu nebinge sana buno musubati biraga tanyora mulito nabiko nyarekana
hormonal imbalance irigente kanene asomusubati na ikartu kwanira litu kumune boni lya rero ekera abasubati abange bagukora family planning abange ngochaka bali yana batara so into marriage bono bamanya gwetanga gosibamanya kutumia chi and hormones chigo chikogera gosi hormones chigo chikogera chitange oruiboro rwaye goso usasi yaye gochikonyora koreta gosiko chikoba fatai egere yani manyete bindi byose yakubikora asugutanga obobe buri atayite gukora lakini yawe justify nambuye egera tu akore sex atarage tu into marriage egata pregnant egera abantu bakikora igera abantu bakora baru basherekere kwa bere pregnant onye kwa isiko ya marriage na wako kwanyora umwana lakini ndi banya yago nyawatena bono kwanyora aure isiko lakini bono ekero gwatumire jere nyinge na bokonyora muno bono omunisiere na mbeyemo ase infertility era number 1 lakini naende igere number 1 ekero aibwe ko bwato hormonal imbalance utakore tikindi yonse lakini nda abandi barokonya bono bakwinduce hormones asugutumia family planning method egere chietanga kurwa sinjiriyo lakini mona abo bonsi babere ekero hormones yichangire ko balance na bokonya na mbabeti mulito abotaba mulito asinginjo utaba mulito chi hormones yawo chirube utaba mulito asinginjo utaba mulito asinginjo tumia to family method na bokonya na kwa beri to beti mulito asinginjo ubwato muchando tukurukana bono PID chini inflammation chirase pelvic yao ekarole pelvic yao ire inflamed na bokonya ya inflamed ligose atwalire inflammation ya chire paka ya procreate no ne fallopian tube chao bono fallopian tube no gali mo te conception ego take place kokonya chi asiekanire na bokonya na tokonyara kwa bamulito yono na bokonya aba sibati mbale bakonya babwatire ntokorokana PCOS polycystic ovarian syndrome ekero kwanyora bwate gendeke abakonyora na kiatangire ururo igoro rwao gento kitokorokana fibroids fibroids ya sabasubati abakonyora ni gento gekomera ase uterus yabo so ekero kiamerire gose chinyama chikomera ase uterus yabo abange sana gose bonsi igokonyora na gichia chakire komera gotira igo chigotanga kurwa soro iboro rwao musubati tari yokonyora kali mulito ekera bwate chi fibroids unless abe mulito ekero chire chinke chikine no bulito buli ekero chigo chikoruo ekera go chikobibora chisoka kurwa no iboro rwao gosira ndi chikine chigokina bwangu chitietanga ni ogokina kwa mwana gose fetus na bokonyora na chiarusirie obolitoboli na abantu barokonyora togote abane bari infertile asinge njokonyora na bako get pregnant na bako conceive lakini after matuka make indiliarwa igona abwate repeated miscarriage mwe tanye koibora umuntu bado na baro mugomba ayona mugomba lakini go conceive lakini ko majoro na Obogomba ebole mona wachia sabasubati daktari rogo kadogara gamba Obogomba ebole mono wachia sabasubati igaro manyete omosachi gasia ene mbegwa bwate bono asigo chikomerana na sumusubati so yes ene dona so it's more of omusubati ko receive egera manyi koleto emusureri kubwaye kero musacha komoteba no musacha nali ni fatal because musacha bone karali gweka tako give part lakini musubati na bako ako ba taba mulito gotokonyora mwana no bo musacha kule fatal nakeko Obogomba bono mono boko ba asaba subati kubwa asaba sacha bono umusubati oye karanyorina tabeti pregnant amusacha naba active boil umusacha naba fatal boil ntuko ndio murara mwana muchiwe that's why bono even the society ekeroko nyona abantu babiri umwaka umugima batali pregnant gose batabwati mwana numusubati ko blamed umusubati ko bolna ngakibono wakoleteka ngakiulika because ayenayo ko receive ekerotoe end product yes na benge mbegwera seduka lakini otayiriti mugondo tekwama Nara daktari kubolina amangana yokuruso burito abortion neirere umondo atwara Obogomba baronekera chikunywa abortion na babolia litatari gedira kina kubola abortion neirere umondo chutwara Obogomba omanyete abasubati abange ba kolire abortion na method chinyinge chi abortion ngo affect chire sana uterus yomusubati no anekero kwa miscarriage na bokonyora na ya affect ile uterus yao so ekakwa miscarriage go sikwa kora abortion ibokonyora no boikosi bigwe lakini mono inkobwatire sana na ngoyo na kia abortion ye yaba usinga kia miscarriage ye yaba etoke na nja affect uterus yao mono na bokonyora na umaite na be corruption
ekaro ya barukire gose yatikire gose yarusiri ya gareire ya bere week abako nyana toko get pregnant nabo konyana omusubati obeire ingaki entambe atabe murito asingenjo yaruseti kubobe abandi baromanyite akoenda kurusibu bago some objects chigoso igwaso muberoye egere chirusi chiamanye gwa affect chigwol chia uterus bono koma konya chiarosi ufimborro ose inflammation yorro osianya chiarosi yegundi yorro osianya chiateire uterus yeri bono ekerogo kora abortion abiko nyarikana egwa affect asubugu mabwa obwonsi kuchibosio to nyara kwanyorire kikwabeiro kwa nyorro mwana ande twate abana ekerogo nyorana at the end of the day mwana tayo eita kwa conceive wa ikagati yaru eita kwa conceive ya the beginning yaru eito ta conceive tu mwenzi umanyete mubwati mwana mwenzi wali ni fertile mwenzi nabagomba yes daktari totevena musubati na lero ko so musajo kweburu p aiburu naturally ka lepo se apart from maybe the bia pengatika omanyete nabo kuiborwa piotali ole important uno musaje bono ekero musaje konyora ko iburu pia atali fertile nabo konyorana eremuna konyo gukina agukina naturally kabwate a negative attitude towards female na abasubati barokonyorana ororerirwa bakonyorana bari kuibura baraba igwa bagomba igo bono hakuiburwa nabokonyorana na tabororeriruka nabokuiburo nyari go chi sister cha njiri kukina bono manekera bono bakuiburwa kini gatabwati breast na bakuiburwa kini gatabwati atari koba chi ovaries cha kitari kuchikoboro igo nabo mutakuiburu kali infertile nabo mutakuiburwa yani akuiburwa taba fertile for the rest of ubugima bwae abo mutako iborwa aikenchera erbwe ko manyenesari eitaso gutumia pills eitaso gutumia family planning method eitaso ko rusie bolito eitaso konyore inchari eitaso ibintu nebingi asoko nyoro burweire cyana bokonya gwatwara umuchando nabona bugutwara chiyo bali insist asinda yawo abakonya cya butangire kurwa senjiri abakonya chifi tube cya brokiri eitatali asikinjo gwatwara umuchando gosena asikinjo gwatwara infection nabona batobara konya bagutwara STI kwanyora STI yasoira sensemo ya yansoni yahangire kubwena paka kwanyorana ya affect gose yarosi inflammation chinyinge gose andake ya saliri chinsemo chirikia ovaries gose ya saliri amagena unabona abantu barokonyora amagena abo agukuba gose akubete yani atali active rokonyora amagena abari dormant umuzibate konyora amagena nabaro ovaries ngo bachire produce that ni jire dormant bono ndirokonyora chitari komachua chiko produce takini chiko giro chimachwe bono ibinde byose nabo bikonya byakoreta ile umujando wo kwa infertile nodara muranya bwengi abatana mbimon daktari asobo semi uya gati mokunguru mosaje ngakibon bagora bamanyana akaribintu byasambira kibagora bamanyana ngore bubi umunyete njirate yo komanya through physical see igo turi gutumia maiso origeri ligo tebena ya umeto musacho yone na roli wrong kusumusubati yone na roli wrong na ende ekero kwanyore na mwabeiru mwakumugima the best thing yo kana ko mnyokoja Tenacious muri mwezi ekero to pime kyara muna nabate na musubati nera ko fertile biya kabisa ovaries chire active ago ovulate period cia chigocha biya kabisa lakini bono umusacha kwanyora na sperms cia nchibwati quality chyo fertilize anegi bono ngakyokora wasumusacha nabwatu muchando infection ekogera chiu sperms chae chitali active bono ekero chire inactive chi sperms chae gose chi quality ya yerero bono ngakyokora njiko nyara go fertilize umete ndiro konya chire week paka chitanyara go swim chichikumerana ne sperms chu musubati egera conceive bono kwanyara no umusacha ogerire musubati ta conceive lakini musubati na ready na willing na fertile bono kumanya nugo chanyagitali egero pimwe torena no musacho wrong sino musubati wrong and actually kwa infertile is not a wrong thing is not a taboo is not an evil no konyorana ayo mubiro tubwati ability yoko fertile usiyoko ba fertilize bon ige to kwa rwa chi Tenacious tuligere torena inki ke cause ogo to consume kwao inki go cause toko to sperms chao nchiga rumo subati ya conceive ekere tuchikonye asugo chieliogo ekere tuchikonye asugo gote bindagere kiwente koli ekere tuchikonye asugo tingi kebwende prevention ili wente okora usingi wente okora as a treatment issue ekere o conceive gose mobe molito munyoro mwana bono baji rande ko kabaje bon sino wadeba o kabaje montati garmae
Ibintu ebine bya abantu babiri. There is no way umusubati ara conceive kale bweka because era no mugondo. Isarisiva no musacha ne dona. Ne dona yoma ete wikebe tayari ko validi. Umanye tabuna bono osimeke embusule embe go setabu tayo. Te komera mugondo. Igo asenjire nena umusacha na bakoboro otabwati spam chiredi ko komeki umusubati a conceive. Igo bona ke ko herita kirituli bonsi abantu ababiri. Who is blaming you? Don't blame. It's not a playing game. Abiko nyarekana nende mwezi muri buya. Mwezi. Musacha spam chirense aitanere chaberensa singinjo yaka. And rain conditions abiko nyarekana umusubati na heritali fatal ya singinjo konyora. Uterus yae ne buate complications chae. Bono mwezi mokorete ki mwezi muri wiki. Bono egocha mwiko ino mwezi ngoba konya subwango komanya ngubwate hu. Abiko nyarekana umaite muri ko conceive because mubwate infection. Bono ka mubwate infection ye relikali abiko nyora yabatangire mwezi. Ni infection yebono umaito ya matari kunyuyo because yukunyubweno uyo naenda gutambuke. Abiko nyarekana muabwate infection ikabwena ikabatigara chi inflammation ya somobero. Bono ano andaka kwanya muko nyakodansa na bumbo sibati ko nyarekana tariko conceive asingi njo mugongoe akujwe kumba yose dero baumira na ujwe kumba mambyo nyora na mugongo saliri kiaro manyete conception yo take place ya somogongo bono mbuya gocha nyagitari mwezi egere babime barolena imkieke ke koleta umuchando oino gota conceive biya sana biya maro majumire garanda to ko baime yo maro berio ase mambi ya bore na ukubori na nebe tengo daktari tena nebe na mokungu na ingero mosaja jinguru jae aga to understand ya na medan daktari timanyeti nse mukyora yirigere koru egero concrete no muswati na ingero yani muswati na ingero mosaja egere ta conceive but what I know, what I believe, yito kunyara ko prove scientifically. But bona singi jo assumption na bora yibiko, lakini tingo nyara ko supplement, yi ko support. Bono egento karo kimanye tenkelina umusacha no muswati, wikabumira neke mobile. It doesn't matter the age, it doesn't matter the size, it doesn't matter the race. Egente kanenkelina ekarba umira ne kor mobile, o embewe ko soko kurwa so musacha, no muswati mbego ya ngocheri chumera negatikati na boko nyorana any race any type and tribe any age na boko nyorana conception ya take place yo musa omoke na bako meki muswati oromone na akase miaka a conceive no muswati omone na akase miaka yani musa ocho omone na akase miaka na bako meki muswati omokake a conceive na bo mogere ako meki muswati mugusi a conceive so vice versa ikobono age gose erezi gose no condition yo chikogera musubati no musacha batebana limit enero yagera tota conceive damakirindi mukaya agotebana mbemona sobo semi be daktari oderna amariogo ayatugutume gose chinja itugutumeka gotanga oriboro na bera irere umuntu koba umugomba igonere biyatu gitumeke ande njira kyo montara tumeke bana dawo gitumeka ekara de go rubiro omanyete kuna natie kote abakuruli tangani inche buno munyagitari Tenacious hapo tindiko advocate for any method yutanga oroiboro asingi ncho oroiboro bantu mbare churansi takimon nae bweko teto ko decide na bono tintageti Gone method nayo gochore yigo fit niji nyinge chire lakini umateji method chi nyinge asinge njo chigo disharmonize hormones wikachitwali side effect chirigo naenda abantu abange bali kuligirite side effect ero ase method ya uchutumia umaete na bogutumia coil na bogutumia pills na bogutumia contraceptive na bono condoms na bogutumia ibintu byonse kwetanga but the root cause nelina ekero watumia ayo manyene no manyete side effect gocha so mobero ikihara binte kine ngyo getari gocha na side effect ko gotumia osene coil osene implant gose ko na miti kihara ntubwate ICU na IDUD bon ibinte byonsi ekento bigochi gokora so mobero no gotanga kurua ibintu umubiro kokore gas kawaida koba normal gumete bitete ko kirete abapnomo ikihara kero normal na bogo produce ovaries na bogo ovulation ko take place period singoja jire bono ibintu byonsi ko kire gotanga bono muno wachakire gotumia abasubati abanko konyora eita atware dysmenorrhea gose amenorrhea even effects yes ne karongo kwa ne go minetina na bo periods chigozira
Gusonyo ari chigo tarimo chiaragenda. Na hani na biko nyarekana ochaka go pretty continuous. Ikaro kwanyorire 80 bibere. Na bono side effect chia chigo chikoba chimbe. Kiaro musubati na bwenete ku receive every month. Aso go sibia. Uterus ya. Aso we cleanse na ndiko je prepare for next month. Ikiaro manyete musubati every month na bwente ko ready for conception. Receiver. Yes. Ngono ekero ko receive ko lina bono mutienyo wa etire parra ngwata etekende. Bono ende go ikumu mubiro bwe prepare for next month. Ne isani easy way yo we cleanse. Bono ekero ko nyana gwatumire chia mario gaya kwa manyire gutanga bono periods injiyo. Bono ngakimu uterus ya wesibi. Triwesi bono. Bono ngonyo gwatwari wachako twara side effect kira associated no gotesi bikwa ku uterus yao. Goikonyo romo kongo chakiro komisa goikonyo wachakiro add weight instantly goikonyo andake wachako kurusi weight drastically. Bono even the bionsi bigocha asingi to affect your normalcy. Yaba abnormals. Daktari Kron do kwane yona go change kuro into biang no mo bia abnormalcy. Ngorore na bantu barba utumekarende ebintebi. Todana bande turgo we advocate bitumeke kwanyoro na montore ngomanyarire onolire so ngomonoro bono ndegi nere libol is that reality so you know to ramagoro mane to malindi for me is that reality. It's not reality because nekego nate bana okurusi you are normalcy to abnormalcy ikiagara bono kwali nginomo kwa bwati weight ya 60 ora basade ni kwa bekire kwa brand something ya soko bako after meti nyebere periods ya bolire kwa vera abnormal kwanza because asumu subati no wende ko receive every month bono egento kende kwa makonyora weight ya manyiri ko imoka ora basade kwa manye konyora mubiro kiniro nolire eyo might is not normal because yaba harmonized was harmonized asinjire ndene lina chiumoni cha tuliga weight ya okina tali ndagera tali riso ya tali echi yao yagera nasingi yuchi omoni bono side effect yo chikoba igoro because ibintu biro chiko weaken ya somo biro because you are omoni na ndigo manyane kali omoni chia stimulate yo kina kwa ko mobere ingo chiro create imbalance ya sema ya mwino bono bokonyona metabolism ya berembe bono bokonyona no digestion ya berembe asingi njona wiko mobiro yo omoni chia chibe harmonize wika chiwa kina harmony yo bono wike chibe at level at equilibrium yetakire ko ba insene ndigo tetakire ko babo bono ekero kwa korire igo okonyona chiumuni chibono chigotwara the parents they need bono kwanyona aita abakonyora ose periods na bera mini echo no mutinyo mugima mufururizo ekero ya beirigo ando mutinyo nde bole bono ose 3 months bono kwanyona at the end of the day umubiro tuli normal and otherwise kugotwara risks chinyinge chigotwara mchando buno bono ose blood pressure yagenda igoro kwanyona babande okonya bono gwitire kara achire igoro after sometimes metabolism ya fats yaba so poor digestion yawe yaba so poor kwanyona kwa affect bono no insulin yao kwanyona gwatwara mchando ose no igwe sukari bono abantu abange ngonyora uri babera at risk yo gutwara mchande menge ego associate na singi njugwachagete ko disharmonize hormones yao chigagukirete hormone imbalance bono kwanyara chiri abantu baro kwanyara karba akorire igo ose batumire chi method ichi kwanyara ono hormones yao chabere imbalance kwanya gwatwarire ose fibroids bono kwanyara na fibroids na ngiro chigukina sana ando mate ndo gutwara fibroids uju ikosene chinga chomo eri bomotienyi wa bleed kabisa paka kwanyara na bono no ani chinguru cha kwera manyinga keire umoni se na uchiko ba imbalance pakonya gwatwara muchando bwa anemia abakonya no ni chitoro chirigo chabuya abakonya chi accelerate no no gole mood chao abakonya umoni se cha kinire paka bona at end of the day cha create permanent infertility biasano manchumuri within atwana ko daktari na to arra bono mambia atata sense milimo tumo mo sini wantu tarando ro tuma kwiri na bon daktari tebina bweni ona boko ndo nyororo mudaki karo kwendoro ndirushoni kyo kwenda mpaka kwachiko nyoro bweni obo asizemia tinisha kero tebire mboro ande no ikonyora to bonyora pi abana to advice na kitu jogaro jase amatukaro bosikonde de anda tebina omabogani omari ranch ko daraja 2 bosongo bakubadena ningitoseni kandi STB nigo baro beretie chingero night ba kwargana dia chingero night itukore ichuma ajidage merongevere na kianda umutinyo yoiga mwako jirubene merongevere seto kurwa morogoba boikache igo mbono oiko yo spendi night yao asesemeyo ya maribu launch itukore ichuma abanyangero basunguste superstars nabaraliba Ndizi TV no bara abe kogo kia abageni goikache beke tariki
eyo elio ochiche bwegokie nechingero ebinyuwa nechindagira chikeusi no chikale tori gwakanda besende yons mbosa is full of judge bede gobona montunaganyete amontai wengaki ondaganyete na gingirioni ngapi gingirioni bure yotomirane litukuricho masense ya marib roch chingero night miamono manjumire kana toka ime Ndizi mero basubuzina taka tosio mia sense bere studio atokure daktari atoere kabisa igorobono na kyoko nyorobo bwenia asinjiri Obogomba torre na Obogomba rende ngakibole torre na kyoko nyoro obwenia kurwa sense media Tenacious apo center kutoka sense mo ya Nyangongo omochi obosongo toskene Ndizi TV bansu Gusii. Ndizi TV obwenso bw'Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homabay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Miyamana bano mwanju muri Ndizi TV oli bwanje tumoroberi bobosera bwenga oyore kerenga kyaye bwokorosa chinga chito handonsi sobere tenigo to kwalia ni buna botambe kwa basomoroberio ikere kerenga kyaye no korosa chinga chito twaras chabunekire anene asomo singi bwege Kristo karatoko bana ba bishop ugaiga bato tebina na haratu kirokora inde torose chinga chito buna botambe nyoro moroberio ko ni kugojera kira litukuri ichuma gochagira chinsebere mbaga chisezo korende asinge nchabanta bange baga ni no muroberi osuke gochia se weekend bono ni muroberi yurabe ko kugochia kila lituko lya chuma mozi gojagara chinsa ibiri ya maragwa baka chinsa isatu gotoma cyo gotubwatia kila lituko lya chuma mozi gojagara chinsa ibere mbaka chinsa isto umuroberi yo na lyura nyora banta banganene ekera bande bareka ase weekend gotoma cyo gotubwatia wenoro muroberi bubosera bwenga. Company yuko bekuburendi ya One-on-One Security Services Limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kakimya kitano nitatu nige kurwe bukoreri webirengo bwigoromono guchya se chi company naboigo nabantu asorogonkorwa Afrika ya mocha jobis chabo imeyumu chu Nairobi nigochire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi nigochire Gisemba Plaza first floor egati yobukoreri
bakurwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkorinda bare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolinda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukarali bwebirenko bigoro one-on-one security services limited oborendi chinga kichonsi kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikire boniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukya bwugwe tomakigima Bema no mwanju muri on this TV karanda to kubwati mururi bumugano ne na leader Sofia karanda to toera no to koredra bageni bakirengenjo mugani toera mugano ye ototaina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano wojagira chinsa ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ne asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumuruburyo bw'umuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirenko byigoro lakini ngaikangalira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubo kimabwane gantike bungweke ukoigora higa yego oigoro kunure igengoreye ibintu bire mahomo sunteme bikareki bisoke tonya tu aseri u uchisikege ita akara mamukorera igatenentie gari ekarate ni gari akamote bishisha konika nabango kwa naigo mama kumwerese rega iga sio chambura Yendekanga ngakura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera imegano yabo Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Miyamano no mwanju muri on this TV karatuerende korwa sense meyende yomotumogo anagaban tota katurarigere na obobwenia do sense meya Tenacious nga kibokoba kyara bantu barbara tena haya nje bono no mugomba tingo bwena pi medane barbate bire boigo saba suba dibate boigo no mugaka akin daktari tebina goika ogende sense meyu oene kibuna kwa bweni kabisa go daktari nani gore na ratu tebina naki enjere yo ere asenjere ya mogose yende asemambi yaboni wono tota ntumurigera sense meya Tenacious asensemo yukurina Infertility Obogomba obongaki bwanyarire bokoba ase ngakibore mede anene daktari ngudar tena basubadi nabo tura bremono mede musubadi korra tura abana barwanya tari baitira kinde daktari gra devingu goro yobo bwenia omanyete ekero kwa discovery gosota ole kagirite na amatuka itani ndo maitira krati ko ta kulitanga nina ekera abantu bamenyetamo emitienyi 12 imigima bakurigyo mwana tayo ine re proof that you are infertile bono yende getangani no kuria medical advice ngiye ko gertari ko correct tari konyo na kiego nate abana inchumwezi ndarana imbeu no mugondo inki kibwato muchando egere todi ichibukurwa onye mbegu kibwato muchando tote torena na kitoko toye meki ebe hybrid onye no mugondo bwato muchando mugondo no takire kolemwa obusa kabisa iko musibati na wende kolire liguna imuchando kyura so musibati asirandi now asi recipient asi mbegu yuko beko
goikebe boronge n'umusacha nere bunde mbegu goiketo kena nere boronge quality iri takiri lakini bono umanyete the society will always look upon the woman kuna nere determinant because at the end of the day umusacha na akora buna akorire umusubati nere go determine india ko get pregnant human is a matter of fact unless otherwise ebe accidental lakini umanyete all over from my school gotira andozi paka isika paka nani chikanisa abasubati ngwegeri kubale na inga kiki orabe mulito so it's never an accident so nabwe namanyete na bono period sigor chiarete igorero tingo kora kitingo wa mulito it's a fact it's scientifically proven bono namanyete na period sigo goche tukogete ekero omoni sia jire balance so eko ba accidental ekera bwato mono imbalance so ekera umusubati uruta kunyara ko determine osikumanyana ingakete nerere save gosinere save for me to get pregnant that's why the whole blame goes to the woman ekero okonya abantu babiri bataranyora ki obulito asingi njo musacha takamanyiti ndi umusubati yagwente ko bamulito ere is always asking nyina indi na kitotarawa nyina ki amaswali musacha bwate naki so ekero yikirigo bono take that responsibility as a man and a woman mo tulgirina ya yambuya musacha mbuyali umusubati mbuyali bono ingikera igego determine inga kikiechi mukoliyo mwana hata wezi yuruko mo chaka koliyo mwana on the wrong period on the wrong time na mokonya muri muya mwezi lakini inga kikiechi kyaro musacha akali ko koriga sikisumu no musubati akarara akali busungu bono musacha jinga kibutambu mubekerta gocha ne jinga kichiri ole safe for time yes one karoli sebo tambe no musacha gocha you don't expect umwana nobono umusubati nawe ndo gutwara enough knowledge oni inga kiki yakoba mulito inga kiki atari ko mulito ngeko arango tabana we don't advocate for contraceptive ikiagara ngelina umusubati asaya woman no manyete jinga kiki yaujire safe so you don't play sex you don't play sex no manyinga kiki yaujira ni safe then you want to get pregnant you play sex bono ikero go play sex on unsafe days utoto get pregnancy igongi utoto gukora so you are no wochiasa no mulero ko gendete gukora ki mutaito gutamara kini gutaito kora chiasa no go ikora yumanyo gukora kimanye ko genda ngobona asinjire nene ekero gocha Tenacious ndukupime tolena umusubati uyo mbuyale yendo bona bakari gukora iseita umusajali bobe wose akaliko chiasa on the same days namba ibere musubati mbobale bono gento kirbobe nasingi cyumuntu cya kirobe nabwate inflammation nabwate shida somo gongo nabwate shida si uterus ya na uterus ya inirachiri nabwate ovarian cyst nabwate fibroids nabwate endometriosis nabwate polycystic ovarian syndrome ibinde byose pina obikokosia mangana yose pia kole ageno musubati ta mulito lakini ndi byose kubwene kabira sense ya Tenacious lakini ndi bono kubwa mona asa yonsi nkianda Alina, the blame always will remain on a woman. Nero will determine when and how to get pregnant. And with you. Yes, umusubati. Biasa daktari kertuan tega umusubati use kerbanyo maneno banyo manebon. Bata kerba koro mo severe mo ja kulia raisi na bona mangana na sari kirose aba kulia raisi da kende igatia. Ande naro kubona what about irregular periods? Mtu anaweza fanya aje asikue nomo na daktari. Kuna hizo madawa za uso wenye umechomeka asini kuwashwa na kujikuna alafu inatoka ngozi. Nasikia Ndizi TV from Suneka wrong side. Thanks. Bagara yakari wrong side. Asema ya Suneka. Bode mabodi yange abera. Periods chaka waita. Periods ya sumusubati eko chigocha every month. On a specific time. Igoto buate Kisako ibere. Tubwata basubati bakora periods ever after 21 days. And abasubati bani babwate esako ya 28 days. So ayonye ya okere 28. Bono esako ya 28 na always repeated. On the same specific time. Igono naboko nyara kupimana lero chikitagiye china akode kora ina no manyete actually you predict ina ituko getera na lingo chakora period cyo mutinyono. So abandi babwate calendar on their phones, abandi babwate calendar on their wallet. So na mama etendi yakuvugoli bad chai. Bono ebinte byonsi bigocha ekero hormones chire balance. But when you imbalance your hormones, we gonya on period sera chajira tare 20, mami chajira tare 5. Bono to kunyara koma you can't predict. But ebinte byonsi bigoba asingi duko konya period chao chakiri gutuma. Manyane pugende tangani watwa hormone imbalance because periods chigocha out of hormones.
omoni sana chiko induce periods chamanyana specific time ya ikire obwente kora periods na niko kwa chire signs uno musibati bono ekere binte byo konya bya takire koba unrepeated or irregular ona boko mai watwalire hormonal imbalance na periods chechi eko chigocha every month asingi njogo prepare musibati every month to be pregnant bono ekera tabet chama chwa chiakora kichiasoka so akuna reserve na manyika na kara asikitago chanya gosoka buna maji is only those ovaries and the hormones chikuwa kamo chianyorana mutienyo ya etire para periods chiakora kichiasoka so every month musibati atabet pregnant periods njikwenda gosoka na every month musibati abere pregnant periods njikwenda kobo because that is the purpose of the ovaries yes so over mwegocha ebe nyoro mwana one kare abulire kuike koreki kuika chisoka igobone karo konya no musibati chako twara irregular periods manyane ndige tangani omoni chiabera affected na bo na musibati tayo korra periods chekara bwate omoni because bone gasi yabo yakori ya hili yes one ndige ndabo ni about the skin skin ina bokonya rera allergic na bokonya rabwate infection ye skin bono ekero bwate allergic skin abogocha Tenacious tuligelina allergy ni chia onchirichi ngike quality your skin was immunity yagere skin yawe yakora kiyatwa rashes kwa sababu chikuna lakini nani ndio konya no bwate infection ase skin abonyo bwate enzima na bokonya bwate psoriasis na bokonya amaruiri na mange agocha ase skin yawe abokonya bwate rohanga binte byonsi abokonya na bya affect skin yawe onyo go kweyeki andonyo ari kwa trosi bakama tonto ndonyo kwa nyaro kilo mwe ndubwate apeseosta ndubwate amasiringi onse na bagwa affect skin depending on the skin bon ibintu ne binge tebo ko na bago twale fungal infection na bago twale viral infection na bago twale skin infection na bago twale bacterial infection ye skin na bago twale skin out of hormone chonyo le bwate ko se na kinichi nyingi so skin na bago mnyoko cha Tenacious yega na mochando kiororo osino bocha bwa bero boge toxins ya skin toko kon na rodhe bana koire ina shida ni toa 2019 zijaweza kushika mimba rodhe bana morning nilitoa coil 2019 nina mtoto mmoja sijaweza kushika mimba tarabwata bolitanande lakini arusitie coil 2019 yes omanyete the father ose obware bolie coil ya affected umubero na ndonye karukwa rusiti tokoleti omono balance you know egasi boidi ego disharmonize the hormones bono go iko balance egara chirane nomo abandi barokonyora hormone cyabo kira active so muna kuwarusia chi imbalance chyoka chi balance asingi njibono intogyo ko imbalance nabo chiko balance yoka yes lakini abume ndira matokonyora bakorage babwate immunity yabere buyo koragira kwa bomuri chire buya umubiro hobo maite banda kiro muntu mutubwekaini abagwe balance bweko ina bokonyora no rusiri period ya chakiri gocha obere pregnant lakini nani baroko nyabono muna lichi abete imbalance la no chia kwa mina ndiko chia bono no rusia bado turiko kora kituriko bring na abandi baro manyi tokonyora betina no yes na abandi baro manyi tokonyora pakabwate epie koirie and over pregnant asingi njibono chiomori chigwe trigger chioka chia balance gosi chi activate iyo kale kwa ndago ba okora sex kwa nyora chia korre kichabe osonyora mari ko nara gutumia and that is a balance chiomori chitayeka chiri kwa pregnant and bono ko iriria ndago disharmonize bono ko nyora bwatu complication chinyinge sana ka bwate ko iri kale pregnant ibono yendeka nenge ekero kwa rusiri wako rire igo bwenete ko harmonize chiomori chiao chibe balance ekere go chakira abu obe normal mwe dina batina contraceptive chinyinge chiko abnormal isiumo yanchi komekyo muntu oba abnormal ego irane normal egero cha ko receive normally egero cha ko conceive onyibotagete bono daktari jebiro bitu biarire babo semia abali batakire banyoro bo semio bana batakire bago fist alia ende banyore obubweni bikero watene nandi bigo byara charara ko irina tojedi na bo montagoja anyore bitu boost kiafya bono babo semio muerto koromoro berio aneka doro kwa negro ya infertility omanyete ebinte byonse bigocha is because we have created our knowledge our memory our attitude toward easier things igiaga rumanyete egendo tokorokana contraceptive yani ugwetanga na singe njona you can't discipline yourself wono utete kuri igento kireisi
actually tebwati kende kana no kuligira ici because onye no gwetanga kurwa sobulito nabo kumanya musibate na bakumanya ndia bwene thokora kigwetanga onye no gwetanga kurwa sobulire no mbanye tingi bwene thokora gwetanga kurwa sobulire no ku abstain but because now it's hard way ku discipline yourself ku abstain usigwe gwetanga kurwa chinga kichirikire save na save wanya na bono kuikoriye ici method ina bono tigambeke ni state ngomira na ume na nyoni inde save yani wili siketi ya gwe komanya so again taka ngo advice ya nedi tukoli lina naki run to be disciplined on your health on yourself egera bwetange kurwa ibintu biriye bingi biko koreta side effect asinge njiyo gutaka koba on the easier way comfort zone lakini wona iyo sinkianda ikomine lina ekere binde byose byaperiri kyara bange sana batumire binde byabaleta side effect binde birabaleta bali batumire barari side effect nyinge kwa bekire ko iri yagusumbwire kwanyorero konora bandi kwanyorero kore appetite yasirira anemia kwanyorero bono ende gosumbwa chisa chionsi omutu watirio kalio kasinge njo yebinde those are the side effect omugongo kunyarete tuko duchanwale bakachanywa those are the side effect ya contraceptive bone kero kwanyorera yonsi tunotete gotiga watigirwe se watigire tarago Tenacious yegere twamona isi oirane ntunomo uchako kole bintu bya kawaida na yo uri kwanyore no kwabeiro mwako mugima ebere etatu tunyoreti umwana ose kwanya tari mona ndo gatiga ose bono na ine lyota getere ndo umwana bono ukobolire kwarigirie bono tarago Tenacious ali tore muchano kyoro toko bono ase bwenge bolina amangana yo sipi ijibu ndro roga ali asesemo ya Tenacious aposenta na Tenacious aposenta igutuku muchibosongo chisemo cyanyango buya sana mwanjumuririe Joshua nganjira siniche SMS jira iberega ngorere Joshua na kwenye morning mimi nimeeka hand plant lakini kuna period zangu naweza pita hata 2 months ni normal kweli iro nangulishwa adhana morning mimi nimeeka hand plant lakini kuna period zangu naweza pita hata 2 months ni normal kweli it's not normal I believe other they call it implant lakini I believe ekero okoitani umutinyo yo motaro periods is never normal umuzubati yakora periods every month on a specific time regular anything irregular is not normal kubono kutuba siko ngochandikana neri normal tell normal it's never normal until it's normal teto gora basing jebiro nara bona director na the number kutubeka NHF card agina boko raika kyara ligo lira ndiri metanto bande ba kabo bane besira bigu me director na the na bese teko baigoro atara manyogoro ile uzdavirega kabisa no whatever na ndo manye tebotape okubolina how expensive is expensive and how cheap is cheap it only depends on you ngiyo koroka kere cheap because wikobe ko buruira liriogoka oni chibesa ga chirioge orore na ngikere kerito otherwise aseliti kene ngiyo kere expensive na kene ngiyo kere cheap bono ekrocha Tenacious durutumia insurance cover and ons kimone keroja Tenacious togote abana we are pocket friendly because you go determine no boruire bwao ne chibe na mariogo koe riogo ndro rura nyori shilingi 200 riogo ndro rura nyori 500 riogo ndro rura bageri 10 bono na you go determine umuchando noruri tari into to determine na gogocha kiro mutata kirgocha na 200 usikiro mutata tu na 500 itari ga sto kora ini biashara tu bono kirogocha goikora nyorana incho muchando ndio gokyuta kire kwa yo determine price ne price is always friendly na e cost of ye price ne cost iliyo akimona ya yonsinkianda injo jango chande kire kya Tenacious aposenta no ukora nyorchi machine chiwopi machioko utekonya bateba buno igwete tukonya kwa resa muna kyo chande kitanga ninye kitali go toko muchiwo songo ane ryo ga chire ku masoro ngoro Afrika ya mocha okogenda buno rega wate buno rwate muchando kyo wate ngiye ko keta somubiro na mangana yonsipi okwenya asumu chiwo songo chisemo chanyango anyango ne kero neka kuru kirigoli si kuru karokarogoro uwo chapake stage main stage alias chipasi kujira Nairobi ne chikali chikwana chisema chinde utambuke para mate petrol station ira ali kwenda yasoka iramira ali gutira yasoka getale yani njire ndibokoro kandi njire gweta masosa utiro ikenjera ose esukuru ya nyangongo dio ke primary school usikibosi yake parogoro no konya nyangongo central city church para mate Tenacious aposenta limited tolenjere golera amigo ni namba isi miyo yo munyagitane ngoro kabisa inoti isana ibere inye isana isato inye isano yani 07 48 45 45 45 so chatru munyagitari 0726 92 45 45 45 so akero reception ya sibuno bono igopuki mapema 02 yani noti biro marakane obeke sato isana biro so tutali pakachinsa mujabo songo igali mochi onyangongo Biasa na daktari atau korra produser antina
abana rio moroberi okorega no tete gochaka producer tukorabo ayande tokore e wiki ne bemro manchumureka rogwaba imeyo moroberi anekero tarikoria afya yaito daktari Joel Omayio kurwa sensema Tenacious Herbal Center atotebiria mange bono egento okora taramba korro eitano igwete bobe gose nigwete turaigu bobe nabo ikorro onyare gokorwo boringori asinjire mosi ne biemono manchumurire na Ndizi TV monsmosi chushouta ne roringa sensemiri studio onabotamberiane Brighton Makori. Ndizi TV, Ubwansu.